Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ekkanottú bare ekkán de point beci doro, bakiyó cis híinore demakot golaile, hamot gole, cóñçottu cóñço, dhoóñrottu dhoóñr. NUG gobormente Rohingyare ki hoódde, barbar Rohingyar loi hotá hoó, Rohingyattú yó zorurot óiye hotá hoibólla. Toi Rohingyar loi hotá hoó, ham kiyá no? Diyán point. Hotá hoó, ham no, ar Rohingya fisé fisé duñre de yíanor motolob fán ki? Ó, policy, ziyán policy asé, híyan bekkúne buzí faribá, éilla honó hotá no. Kiyé buzíbo ar kiyé híinor uore amol goríyore solibó, hotá endilla. NUG gobormentor fisé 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 Rohingya en zakka zar, foila point. Zak zonor motolob óilde, Moge zettót Min Aung Hlaing ore baha loi giyé. Moge zettót Min Aung Hlaing ore baha loi giyé, tóile Rohingyattú baha za forer NUG gobormentor eçe, FIR gobormentor eçe. Hítara zodi hoó, no dhake, bola zuri fusár gora foribó. Hítara zodi dhakile, ekka goríyore fisá za foribó. Ken? Hodún maincé, manúic zodi gúm za, e ki uçá gúm giyó niki? Yá ite gúm de dhekér. Dhakiyóre hoddúr uçá gúm giyó niki? Ar uggúa maincé, eto manúic uggúa añçi zargói, uggúa maincé bákka, hoddé bákka ór niki? Ite hoóiyo fare bákka de. Fusár gor hoddé bákka ór niki? Yá yó NUG gobormente zodi Rohingyare no dhake dóile, kaú gorí dhaki diyóre, añárar ekka dhakó na, añárar loi miting goró na. Ar tará zodi gorot dóile hotábattar ekka fissá gelam. Kiyá? Pakka óibolla. Uggúa zodi betor bande, añárar eçe beci zoli bande. Ekkuare thaith goille mazé hóñctha ai zagói. Betor uore bet sora soijjó ói fore de enguri wa. Enguri sora soijjó ói foille hóñctha ai zagói. Kiyá? Arkanor maincé zoli no bande en hoile. Zete zattú gorom mazé bíça ma zoli diya no fore, ite gour óile giyé honikka zoli bandibolla. Toi hóñctha ai zagói. Ek din, dui din, fañs din baade zaiyóre, boiyar toiyar baile, zoli zodi lore, fitin, ban, betiyan zodi kiyó gile goi mottara, ban hóñc ói zagói. Hiyá yó hóñc no fán. Tará zodi ikka dar gofán laile, kati asé na, ekka miting gor añárar loi, muámikka taratari. Héen hoó fore, tará zodi ikka miting goríbolla fijje fán laile, abbar fissá zaiyóre thaith gora fore gom gorí. Fóti só. Mesal, ar fóti de asé anjamo, hamo. Bormar mazé zedún parti asé, partir gom só ókkolore bekkúnore dhaki, militerir torfótti Sarappar bútore loi zai. Ei Sarappar bútore loi zai, manúicore gom sómodde dutiya ugathá tuár moddé inore dhaki hoóde tui NUG re sáan no dibi, añárar fóti tábi de yián habos de, en hoi hoiyóre mane beggúnore ki gorér? Fottí paáthore NUG re sáan no dis, añáráre sáan di buli hoi, ót uggúa sáin di za. Endilla hoiyóre, fottí department, fottí paáth zedún asé, 80, 90 ba 100 zedún asé, iín bekkúnore yián goijjé, gorér, dhaki dhaki. Kissú de asé dáizar goi, ar kissú tarár montí diyaiyér sáin. Kiyólla? Ítarare support goródde óile híkka zodi Bormar mazé 95 ba registry party asé, óite fare 100 furaiyé. E party híntu zodi tará 60, 70 gó fadde óile NUG fúçiyóre rastat ói zaibi. 95 ba 100 fatta mazé zodi 60 tará registry gorá faredde óile NUG r uzu manúic nái de yián duniyaiye buzíbo. Táile yó dá bisar zikká ikká. Lekin beci maincé NUG re support goré. Añára yó gorí. Kiyá? Añára Mogoró no gorí, añára militariró no gorí. Añára yó NUG re support gorí. Lekin hoóidde, fice fice zaiyóre, ítara no mate fán lailé dorza baijje mata foribó. Tará mater fán lailé ekka fissá aiyóre abar hón gora foribó. NUG loi maincé barbar, barbar meeting goré, pakka noór. Kiyólla pakka noór de? 78ot, 1978ot, 1937ot, ziín búta Rohingya aiccíl, Rohingya íba yián nái de. Kiyólla nái de? Policy siyasot hoóde íba ezzonottú ezzone, ezzonottú ezzone, fúinte, fúinte, fúinte. Kissú fúnta elóm íba, ar kissú demakot fonná foijjé dé híntu, baátte kissú fúinno dé híin loi, kissú bafe nahái noloi foráiye dé elóm híin loiyóre dunúwa milailé mottor tuáñttú uggúa hotá neelé, híba doró fori zagói hotá. Híba manúic doró fori zagói. Honó mojilísor mazé saiyó na, doóñr neta zibá asé, íba beggúnor fiçóttu hoibó dé hotá. Kiyólla? Híbaye uitar mukóttu ekkán loibó, uitar mukóttu ekkán loibó, uitar mukóttu ekkán loibó, uitar mukóttu ekkán loibó, beggín dola gorí híbaye mukammol gorí dibó. Híbar gán hotá mozbut óibo. Híbaye cúruttú no hoóde kiyólla, bekkúnor muk fúñi saibólla. Híbar hotá ó dami óibolla. Hé hálot. Yá yó Rohingya, buta Rohingya iín agor iínor dóil yá nái. Etobar boiçók gorónor baade yó Rohingyaye decision loi no farer, systemor uore zai no farer. NUG ye hoódde ki, añára habos no goríyum, habos no goillé añára bela no baiyúm. Bela baiyúm de hotókkonot? Tuáñra mukammel habos goillé. Habos gorí faiccó to. Moge añáráre hoóil diba, third country zagói foribó. Rohingya añárar decót nái, tuáñra third countryr mazé, tin lombor decór mazé tuáñra loi zogói. Rohingya Bangalottú, Bangali en hoór ítara Rohingya nohoór. Hóde Bangali ókkol Bormát faraiyé, yá Bangladec ekkán dec, Borma ekkán dec, diyan óiye hóde yá tin lombor decót loi zogói añáráre en hoitó. Yá yó, añára ziín Rohingyar habos goríbou, Rohingya bú diyum loiyum en hoi habos goríbou, nodi nofaribóu de otókkonot, zetókkonor mazé niki Rohingyar habos third country loi milaiyóre goré. Rohingyare nodi faribóu de otókkonot, zodi se tesara dec aiyóre mazótti góliyóre habos gorí no de dóile. Habos gorí no de dóile. Aung San Suu Kyi bút fai sorkar boni no fare 90t. Kiyólla? Ítara sign UN loi goijjé de no. Íba bút goittó zadde yián, íba decór bútore goijjé de. UN loi goittó, oinno dhoilla óito. Hétalla añáráttu zodi yián gorá foredde óile, decór mazé añáráre Rohingya dibi de óine, hóde Rohingya diyum, hóde diyum, tuáñra añárár fóti aiyó. Añára tuáñrár fóti ehón no. Tuáñrár fóti guñça Rohingyaye Borma, guñça Borma, Bormar dók beggín boi táko. Ham añára Rohingyare do, añára gorí. Sirif tuáñra añáráre ki goró? Añárár hókkán, añárár faidde cis no, añáráttu loi félaiyó de cissán añáráre do. Rohingya ziyán añáráttu loi félaiyó, yían añáráre do. Yían añáráre dile, third country aile, yían añáráre diba en hoilé bidec mata. UN ot, oinno oinno duniyait. Híin matai mazotti golai, Mog edde Musolman, Mog Rohingya. Zaga yíanot asé de yían. Bana Rohingya, Mog tinguli maro. Zodi se bana Rohingya zaga yíanot asé de yían, tuáñra zodi sign diyóre, UN or loi sign goríyóre zodi tuáñra hoódde óile, kabar loiyóre sign gorí zodi tuáñra añáráre zodi agreement doódde óile, tuáñra tuáñrár ham eri di félo, añára zaiyum eçé moribólla. Héndilla. Íba Rohingyaye ebarot mazé ki goré? Kélai zaner. 78ot mazé buta Rohingya accíl, "Ó, kuilla mamu, kuilla mamu, ikkai, ikkai." Hóde ki? Hóde mamma tormuz zogai, hagai, hagai, hagai. Mani, tormuz haiccé de no, tormuz zorgaraiyé, hóde hagai, hagai, hagai. Tormuz zorgaraiyé de. Gariye ki há? Hóde ker há de, ó mar hóde, dud no de balla, mar fisé só dun re, hóde bor gari fisé gura gari dun re de, Maar fisé só duñrer en hoódde, hoódde dut háiballa duñredde falla iín, e ottót accíl de iín. 78-ot, 75-ot, yar buta Ruáingga iín accíl de. Ehón híba furai giyói. Duniyai daki, third country, four country dakiyóre, fight goríyóre, añárar hissá añáráre clear gorí dibi, tuáñralla añára clear clear ham goríyum. Farot dóile, ehón hoósor findiyóre lamo. NUG lamile lamo, ze lamiba lamo. CRPH lamile lamo. Ruáingga yián hoódde óile uitará át de de yían uddá tulí fele. Uitará ziyán át de, híyan uddá tulí fele. Kiyá? Óite íbar hontí hon mosibot abar gúre Ruáingga. Ruáingga eçé accíl en hoilé. Hétolla Aung San Suu Kyi de zaiyóre misá hotá hoiyé goi ICJ mazé. Añár military beci pak. Bormar military dóilla endilla gom military Asia mazé nái. Sirif meddú mú goré de. Merincu goré de bana burai goré de yían. Ar nái. Aung San Suu Kyi zaiyóre óre gorí aiccé goi. Aijja híbar koumoré goré de yían burai. Doktor Daw Zam Momoin hoódde zibá, Doktor Zamman hoódde zibá Naingkar Wonji diyé, NUG ttí. Híbaye hoódde Aung San Suu Kyi zudi ziyólot asé de óileyo, baáror hóbor hámaka táibo, no táibo de no. Hoódde keéngorí reporter buzar goródde keéngorí táibo. Híbar eçé network nái, television nái, kiccú sára durfar. Hoódde ziyól añáre hári aiccí de no. Ziyól añáre hári aiccí de no Bormattí. Hé hísafe buzá zadde, ham bhi liya tum bhi lo, tum bhi lo, chhor do. Aññí yó loiyí, mone hoilé tui yó diyan lo, baki eri dibála, ítare tíya garai no rakís. Ar hoddúr gilé ar zone ó diyan loit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duiyari dano borbad, só lok ainnoil.